Evo, eto. Hvala lepo. Ajde znam, jebo mati. Bode ovoga prevazdoš, nisi došao, ali je budaletine. Legendo, hvala ti, Pičku, Vaburazno je, obećam ti da će pare zakucat u auto, da sve bude po rasporedu. Dugex. Idi u kurac, mese! Zvrcnem te kroz 3 sekunde, može? Zvrcnem te, imam samo tu neki problema ovdje, može? Pa ćemo se čut da se zahvalim još jednom. Oj, što je ovo, Bog te mazuje. Ti sunce. Dali ba, druž, dozboj. Tek jebem ti. Nisi normalna stari moj, nemoj me jeba. Na čilimu dolazim ti srećo ja, dok pucaju vječno skupa zaljubljena srca dva. Na čilimu preko okeana dolazim ti mila moja. Faka nisi normalan, burazon. Hvala ti jebo. A ne! Ti si ustana, duri de bătra živa rana. Luda po tebe, duri de znaja, či ti se s mene si igra. Oj, ne serije. A, ne serije, ode vrat. Tonča, jebote. Pa čovječe, ti s meni pokido sad i vrati noge, sve si mi razvalio, Hvala ti. Radi me punas moja, hvala vam, jebem ti sunce, pa ko će ovo pročitat? Pa šta ste mi napravili, Luda po tebe, ti si ustana, duri de bătra živa rana. Luda po tebe, duri de znaja, či ti se s mene si igra. Oj. Druže, nisi normalan, ne? Sve ostalo sve važno, sve ostalo nije važno, sve ostalo sve važno. Sve ostalo sve važno, sve ostalo nije važno, sve ostalo sve važno. Pravu si, lajte, možda sam malo pretjerao s nenosanjem ovog, Hvala Stipiću, pozdrav za sve Slavonce. Evo, sestra šalje da spava. Sestro draga. Draga moja sestra, vidi sestro.
Ja bi sad sjeo u auto i poljubio te, ali auta nema. Gdje si ustana, duri da brda, živa rana, luda po tebe, duri da znaja, če ti se smene si igra. Nemoj Jugo, nemoj više, nemoj. Oj, nemoj. Oj. Da je ovo slikao. Evo Seka, Jugo ti daje 50 eura, kaže pozdrav za sestru i daj joj za kavu. Sad će napisat Doblaz 50 eura. Evo, smije se sestra. Aj, bar sam je ja raspoložio jednom, jebem ti je. Inače kad bi joj napisao, a Seka, de molim te, bar još pol sata, molim te. Ona bi rekla, spavam, radim ujutru. Kad joj pošalješ da je dobila 50 eura, evo kaže sestra, pozdravi Jugu. Evo Jugo šalje sestra pozdrave. Nemojte. Dolazim ti srećo ja, dok kucaju vječno skupa zaljubljena srca dva. Ko na čilimu, preko okeana, dolazim ti mila. Znaš sad bez jebanci, ja nemoj me jebati. Stari, je li ovo realno ili je sane? Please, nek mi neko kaže, jel sanja me? Uraz, nek mi neko kaže, jel sanja me? Vi niste ljudi normalni. Ne! Pobatališe mi donacije, sve pobatališe. Uj. Sve pobatališe. Ubite me, bacit ćete me u grob, pa šta je ovo? Ovo, nek mi neko ovo pošalje da stavim si, da video uokvirim, da ga na zid stavim. Da video uokvirim. Oj. Oj. Sve ostalo sve važno, sve ostalo nije važno, sve ostalo sve važno. Ruž. Ode sad na hitno poslije ovog. What, majke? Ko će ovo pročitat, ljudi, dragi moji? Ijo! Priredba. Ko priredba? Ono, dođeš u školu na priredbu pa gledaš. Ajde sad ću sve samo pročitat pa...
Briga me jebem ti sunce, ali mislim da sam ga pobatalio ozbiljno. Mislim da sam ga